Well, mi bisa un di cos cu naturalmente, ma naturalmente sa crecemento di turismo ta increibel pa Aruba y Corsou. Aruba no a verwacht, nos tampoco no a verwacht. Esey a cana bon. Mi bisa si cu den tur isla nan bo ta sinti ainda cu e crecemento ta bayendo toch stroef. Otro isla bay mas lihe cu otro. Un di cosnan cu nan splica nos, manera na Sint Maarten, nan ta haya, nan tin mas o menos un ocupacion di 30% den hotelnan, compara cu nos cu tin 70, 80 cu 90%. Ke men e nan tambe tin, ke men ta depende cua isla bo ta, con e situacion ta. Mi sa bisa si cu comercio ta recuperando, pero at a slower pace, mi ta kere, cu otro partinan di mundo, cerca nos. Y mi ta spera cu nos por haci cos pa buta con na cana malie. Ayera nochi mi tabata na e receptie caminda e vertegenwoordiger di Hulanda a despedi. Y manera ta bisa, nos ta tumando mucho tempo pa nos keda cla cu e reformanan cu nos mester. E reformanan cu nos ta importante pa buta economia nan cana mene meseta. Nos ta concentra riba tur cos den nos pais, tan, tur cos cu mester, pero nos no ta bisa kico nos mester haci buta economia cana. Economia ta e top di iceberg. Si economia no ta cana, e loke tin bon no ta cana. Y nos mester wak un manera pa drecha e situacion economico. No bin cu cosnan cu mi ta comprende cu hopi hopi discusion, tur hende tin nan loke ta importante pa nan. Pero si nos no take care di nos economianan, di nos islanan, nos ta keda cu e problema, cu nos ta keda, nos no por paga back, nos no tin cen, of nos mester paga Hulanda back, tur cos. Ke men economia mester ta central den e discusionnan, den tur discusionnan cu tin. Wak, pa kico di economia? Pasobra economia ta touch onderwijs. Onderwijs ta mas importante pa nos. Nos mester di muchanan studia pa nan por traha den no den sector priva. Y omgekeerd, e cen cu sector priva ta bay produci, mester paga onderwijs. Ke men, te dis con ehempel de totalidad. Ke men te nos ta y mi bisa tur e islanan ta riba mesun discusion cu nos mester un manera pa e economia nan cana. E next step ta cu nos tambe manda un copia di tur pa tur gobiernonan, incluyendo BES, tambe natural, e gobierno di Corsou, Aruba y Sint Maarten. Y nos tambe manda un copia tambe pa Hulanda, pa nan mira cu nos ta para aki nan, mi ta kere ta importante. Pero primordialmente nos gobiernonan. Esey ta esun cu nos papia cune, anto ja, y nos a publica e documento, manera bo sa, nos a manda pa prensa, ke men e nan nos ta, nos ta mira con leu nos yega, pero wak, Melissa, un cos mi ta bisa, no? Nos ta lubida cu Hulanda, hopi hende ta tuma Hulanda na malo, cu Hulanda ta purba di manda riba nos esena. Si nos traha hunto, no, incluyendo Hulanda, cu tur e isla, incluyendo BES, nos tambe yega hopi leu, nos yega hopi leu, nos mester bringa, nos mester mira un manera cu nos por yega na un caminda cu nos tur ta comprende otro y yega na un solucion cu e problemanan aki. Y mi ta garantisa bo cu nos tur ta bay ta successful, Yori.